Kardom, pini birta thanmang neli Songjali Englengpi, aphrangsi birta angbongpi arju-ik tha. Rongnihangtu kedam atovar kaheno. Dance Karbi Anglong Dance angdung kiti. Puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Non pirthe pen virrangrang arikang nanglitum chini ma? Non pirthe adang pen virrangrang arikang, labangso api nanglitum chini ma? Chinine di, lake non pirthe pen virrangrang arikang lo. Ketheklong hilong ason bonsitame lake rikang phirui lo. Non malom Amreng anampi along penang an atum chetong pusi nangthandun. Bangso arikang tovar along arkanpet pulote manghudet titi pusi kelong atum pen nangthandun. Lapen kejor ta ador thetan pusi pherangke atum angno kelongdam atum nangthandun. Rongnihangtu kedam atovar hidi asonsi chemandet. Karbi Anglong Headquarter Diphu pen kilometer 2 anbak si doji Rongnihangtu kedam atovar arve kejanglo pulote hidi asonsi chemandet asonsi thekponlong. Lasonsi non malom arve kethe ajok Rongnihangtu arat atum kedam kevang kesung. Pinpur dame Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum ahem kedam atovar si tovar keme selam chotpo ma puta hadak arat atum kaningri padopon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang bangso atovar adim hadak arat aphan laso akesung pen pajok thekji ma? Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen All Rounder Development pu rat ameipi along kaningjepon Rongnihangtu arat atum development longdundelang puta pherangke kahumri dam ahut hadak arat atum pen nangthan pachinipon. Diphu Club along Ru Semson Sing Ingti Talent Hunt Society patirpiponsi Dance Karbi Anglong Dance angdung kiti kapamanpon. Pini arni kangsam porphai 6 ra chitim apor malom pen Diphu Club along Ru Semson Sing Ingti Memorial Talent Hunt Society pen patirpiponsi Dance Karbi Anglong Dance angdung kiti pemanpon. Laso along alhi sarpo aman pen kachetongdun MAC Prabhat Chandra Taro lapen United Lumbajong Development Committee thia pen ULDC amaiphu Mongol Sing Timung chetongdunsi ardi pidun. Bangso asai along DKAD amaiphu Rajiv Ingti, chunbang Longkiri Hanse, adunthu chunbang Ramsing Teron atum pen cherap chetodunsi ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.